Ke a le dumedisa mo lebitsong le le maatla la morena wa rona e le ho Jesu Kriste. A re rapeleng mo lebitsong la ntate, lebitsong la morwa, lebitsong la moya o mokhethwa. Morena le modimo wa rona le hoseng ha letsatsi re o mema Jehova hore wena o re etele pele morena le modimo wa rona. Re sa tlo bala ona mangwalo morena le modimo wa rona o re thuse hore mangwalo re tlo a balang a tsene dipelong tsa rona Jehova, a mabose a dule dipelong tsa rona, eupša a mabe o a latlhele ko ntle ka Jesu Kriste, amen. Sontaga ke sontaga ya boraro ka morago ga nako ya go tla ga moya o mokhethwa. Lengwalo la rena re tlo le hwetša mo bukung ya Luke chapter number 9 verse 59 to 62. Yona e balega ka tsela e. A napa a re go monna yo mongwe, ntatele, eupša yena a mo araba ka gore, morena, ntumelele ke yo boloka tatepeni. Jesu ya mfetola a re, lesa bahu ba boloke bahu wa bo bona. Wena e ya o behe molaetsa mabapi le mmušo wa Modimo. Yo mongwe monna a re, nna ke tla go latela morena, fela ntumelele gore ke yo laela beso pele. Jesu a re go yena, yo a lebelelago morago a swere mogoma a lema, ga se a swanela mmušo wa Modimo. Amen. Yo ke palo ya lentswe. Kgaogelo ya morena wa rona Jesu Kriste, lerato la Modimo le kopano ya matshediso a moya o mokhethwa a di be le rena ka moka. Amen. Batswadi ba ka ba ba rategang, ke bua ke le dumedisa gape le hoseng ga letsatsi. Ke tlo rata gore nna le lena re sepele godimo ga setlho se se bolelang ka putting God first. Batswadi ba ka, let us put God first in everything we do. Let us practice the presence of God at all times. Ka eng batswadi ba ka? Ka diketso tsa rona. Hoseng ga letsatsi re hlakana le bana ba babedi ba ileng ba latedi ba morena Jesu. He morena Jesu a ba roma gore ba yo hasha evangeli mo setšhabeng sa hae, ba yo botsa batho ka bogolo ba Modimo le gore mmušo wa Modimo ba tametse, ba rapele ba tiišitse. Bona ba na le di-excuses. Wa mathomo a re, morena ntumelele ke yo boloka tatepeni. Morena Modimo wa rena o rile ha maraba a re, aowa, lesa bahu ba boloke bahu wa bo bona. Morena Jesu o ba bolela bana ka baka lore o bone gore this man was prioritizing mo dilong tsa lefatshe. He was focusing mo dilong tsa lefatshe. O be a sena nako le dinako tsa Modimo. Wa bobedi le ena a re, morena ntumelele ke yo laela ba geso. Morena Jesu o rile ha maraba a re, you are focusing on the past. You are not putting God first. Batswadi ba ka ba ba rategang, re na le di-excuses he morena Modimo wa rona a re roma gore re mo direle. We are not putting him first. Eupša rena he re mo batla, he is always there for us and free of charge. He is always omniscient he re mo batla. O re mo Matthew 6 verse 33, o re, let us first seek the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Amen. Batswadi ba ka, morena Jesu kile a dira monyanya o mogolo, a bitsa balalediwa gore ba tlo ja. They all had excuses, not even one a tlileng. Wa mathomo a re, morena ke rekile tšhimo, ke tshwanetse go yo e bona. Wa bobedi a re, morena ke rekile pholo tse lesome, ke tshwanetse go yo di bona. Wa boraro le ena a re, morena ke sa tshonyala mosadi, ke sa yo mmona. So ke tsona di-excuses tse re di fa morena Modimo wa rena he a re batla gore re mo šomele, because we are not putting him first. Batswadi ba ka ba ba rategang, a re bitse morena wa rena ka dinako tse tsotlhe at all times, and the rest will follow. A re mo direleng ka dinako tse tsotlhe. Mo dipelong tsa rona a re mo direleng. Mo mešomong ya rena a re mmitseng. Mo ditalenteng tsa rena tsona sa re fileng tsona a re mmitseng. Le mo dipolelong tsa rena a re mmitseng. Ka baka la gore he re mmitsa mo dilong tse tsotlhe, o ba le peace of mind, o ba at peace, o ba le comfort. Amen. Let us be faithful mo go yena batswadi ba ka ba rategang, ka gore le yena he's been faithful to us.
a re mme mo maphelong a rena re tlo bona gore tse tsotlhe di tlo tsamaya ka tshwanelo. A re tshwaneng le Daniel le batswadi ba ka o ne a le faithful mo modimong. Lentswe la modimo le ba ile ba mo latlhela mo lešakeng la ditau e fela a o ne le tau e one kileng ya molomo ka baka la gore he was faithful mo modimong. O be a tlodisitse ka kgalalelo ya morena. So lentswe la modimo le re wa re tshepisitseng wa tshepagala, a re tshepagale ka dinako tse tsotlhe, a re bitseng morena ka dinako tse tsotlhe le ka dinako tse tsotlhe re tla bona letago la gago. Amen.